Rhaglen y Dreigiau Doeth. Rydyn ni wedi dewis recordio fideos yn y Gymraeg mwyn hybu'r iaith ar draws y byd. Heddiw rydyn ni'n dysgu y patrymau. Sut wyt ti, pwy wyt ti? Ac yn canu candyddiau'r wythnos. Os hoffech chi dysgu mwy, cofiwch tansgrifio. Hoffwch a rannwch y fideo yma mwyn sydeini'r neges. Mwynhewch. Sut wyt ti heddiw? How are you today? Sut wyt ti heddiw? Rydw i'n rwystredig. Rydw i'n hapus. Sut wyt ti heddiw? Rydw i'n ofnus. Eisiau wneud y gwaith. Mae rhy galed. Sut wyt ti heddiw? Bynedig. Sut wyt ti heddiw? Rydw i dwys. Sut wyt ti heddiw? Rydw i'n gwrthus. Sut wyt ti'n heddiw? Rydw i'n ffres. Rydw i'n ffroes. Sut wyt ti heddiw? Rydw i'n rwynedig. Rydw i gyffwys. Sut wyt ti heddiw? Rydw i'n dysglyd. Helo. Y patrymau dydyn ni'n mynd i cyflwyno yw pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Jack ydw i. Pwy wyt ti? Ieuan ydw i. Pwy wyt ti? Pwy wyt ti? Who are you? Pwy wyt ti? Faint ydy'r oed? How old are you? Faint ydy'r oed? Rydw i'n 9 mlwydd oed. I am 9 years old. Rydw i'n 9 mlwydd oed. Ble rwyt ti'n byw? Where do you live? Ble rwyt ti'n byw? Rydw i'n byw mewn Pontycyma. I live in Pontycyma. Rydw i'n byw yn Pontycyma. Di llun i math i'r merchen, di iau, di glen, di sadwn, di sil, mae pawb yn hapus iawn. Diolch am wylio, tan ysgrifwch, hoffwch a rannwch ein gwaith.